Wassalatu wassalamu ala rasulillah. N baadiŋ musoo, ŋa a moyi i la kumakaŋolu kono i ko sii fatanfansoo meŋ be Gambiya bankoo kaŋ, tribalist meŋ be Gambiya bankoo kaŋ ɲanta ka a bula le. I ye a loŋ n baadiŋ musoo, alisilaamoo ɲanta ka silaŋ Ala subhanahu wa taala. Atelu le niŋ Adama Barrow be sii fatanfansoo balundi kaŋ Gambiya bankoo kaŋ suutoo niŋ tiloo, m be ɲaa bala atelu Kunteba. Campagne waatoo, Sarahuloolu meŋ be NPP, kabiriŋ i la alifaalu la ka naa i bula i la dindiŋolu la, i ka muŋ ne fo ɲoo ye? I ka ɲiŋ ne fo ɲoo ye, Sarahuloo wo Sarahuloo, niŋ i maŋ karte dii Adama Barrow la, i maŋ ke Sarahuli halaali diŋ ti. Sarahuloolu meŋ be NPP ka ɲiŋ ne fo ɲoo ye. Sarahuloo wo Sarahuloo, niŋ i maŋ karte dii Adama Barrow la, i maŋ ke Sarahuli halaali diŋ ti. Ali maŋ Dawuda mala de. Ali taata kampaaɲoo la Sarahuli saatelu to. Dingiri. Saate ɲiŋ too mu wo le ti. Ali ye Sarahuli alifaalu bee kumandi. Ali ye i bee sindi. Ali ko i ye ko ali ye karte dii Adama Barrow la. Niŋ ali ye karte dii Mandinkoolu la, ali la diŋolu la koronaalu meŋ be Kombo, i bee taa la i bulu le. Ali ye ɲiŋ ne fo Sarahuli alifaalu ma. Alifaalu meŋ ye a loŋ ko i maŋ politikoo loŋ. Alixuraana karaŋo aniŋ ka tara sali jamaŋo to, i ye wo dammaa le loŋ. Ali ye doolu filindi, ali ye doolu la mind possessed with tribalism. Ali ye Sarahuli alifaalu soto ɲiŋ ne la. I ye a loŋ n baadiŋ musoo, ali bee ye nte loŋ ne. M maŋ ke ali luntaŋ ti. I la kumoolu kono a bee mu wuliyaa le ti. Kiliŋ te jee meŋ mu tooɲaa ti. Adama Barrow la ɲiŋ sanji luuloo meŋ tambita, Barrow maŋ tara feŋ na fo Mandinka keloo. Sii wo sii be Gambia bankoo kaŋ, Barrow ye a bee kumandi State House, niŋ a maŋ ke Mandinkoolu ti. Bee ɲaa be a la. Atelu niŋ Adama Barrow tafawuta, ali be Mandinkoolu kele kaŋ suutoo niŋ tiloo. Wayi a buka ali wati. Minority against majority. Ɲiŋ te ali wati la. Minority against majority, ɲiŋ te ali wati la. Ŋa suyi, ŋa Masarahama juubee. Ali be faniyaa le kaŋ, ali maŋ tara tooɲaa kaŋ. Niŋ i te jee, i maŋ futu. Hani niŋ a tara i fututa, ite le marata i kewo la, anduŋ wo buka musoo wati. Ite mu fuuriŋ baa le ti. Janniŋ atelu be Adama Barrow loŋ na, ali ye a je moo doolu la buloolu kono. Wo le ye Barrow naati meŋ na, aniŋ Adama Barrow be meŋ ke kaŋ, wo maŋ kiliŋ ti. I diyaamuta Adama Barrow ye. Ntolu ŋa i naati meŋ na, aniŋ i be meŋ ke kaŋ, i maŋ kiliŋ ti. Barrow maŋ soŋ na ka i danku. I maŋ bala Adama Barrow, hani bii, i maŋ Adama Barrow koŋ. Adama Barrow daaji ko i ye wo le koŋ. Adama Barrow daaji ko le na Gambia bee ye a koŋ. Gambia diŋ kendoo bee ye bo Barrow to le. Niŋ a maŋ ke a diŋ fuuriŋo ti. Wo dammaa le be Barrow to ma. Gambia la politikoo, atelu le ye a tiɲaa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Lamini Ture. Lamini, ali be soŋ na tooɲaa le ma. Lamini Ture, ali ye wuli, ali ye taa dookuwo la. Lamini Ture, ali la ɲaatonkoolu ye meŋ fo ali ma, ka a fo ali ye ko ali ye foɲo diyaamoo la, ali ye wuli, ali ye taa dookuwo la. Ɲiŋ maŋ ke ali la ɲaatonkoolu la kumakaŋo ti, Adama Barrow la kumakaŋo le mu ɲiŋ ti. Lamini Ture, 2016 kabiriŋ Adama Barrow gaɲeta, a keta mansa ti, Hussein Dabo, foreign minister, Hussein Dabo taamata, a taata England bankoo kaŋ. Hussein diyaamuta jee. Hussein Dabo ye kumakaŋolu meŋ fo jee, bii ali la ɲaatonkoolu ka wolu le murundi ali kaŋ. Wo taymoo Hussein Dabo, a maŋ Adama Barrow daajikoo loŋ, a maŋ a mankutoo loŋ, a maŋ a taarambuloo loŋ. A ye a muta le ko a faŋo ye diŋo meŋ wuluu. A ye a muta le ko moo kendoo le mu. Wo ye a tara posinoo le mu Adama Barrow ti. Kabiriŋ wo taymoo Adama Barrow ye jamfaa kumaasi. Adama Barrow ka meŋ fo Gambia diŋolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko ali ye diyaamoo bula saayiŋ. Dookuwo, wo le ɲanta ka ke. Wo ye a tara ate ye a la kuriyaa tabi fo a pareeta. A ye ɲiŋ ne fo Hussein Dabo ma, Hussein Dabo taata England bankoo, a ye a fo Gambia diŋolu ye. Niŋ wo nte, m bee ŋa Hussein Dabo loŋ. Hussein Dabo kendeyaa rek. A buka kuma jawoo fo, a buka kuma kuruŋo fo. Anduŋ Lamini Ture, ali be continuer ka kumboo. Wallahi al-azimi, Barrow te ali danku la. A te ali moyi la. Bari Adama Barrow be meŋ ŋaaba kaŋ na, a ye a soto. A ye ɲiŋ ne ke Hussein Dabo la, a ye ɲiŋ ne ke UDP diŋolu la, a ye ɲiŋ ne ke Gambia diŋ foro bee la. Niŋ a maŋ ke Gambia diŋ joŋolu ti, aniŋ hadumantuŋolu, taa tiɲaariŋolu. Wolu le be Barrow nooma. Janfantuŋolu la imaamoo, Adama Barrow. Lamini Ture, fondinkee le mu i ti. Wuli i ye taa dookuwo la, i ye wuliyaa saboo bula. Ɲiŋ bula ka kaŋo laa Ala la, ka kiilaa tooɲi. I ka Alkuraanoo taa, i ka a yelemandi, i ka a dendi Adama Barrow la niidiyaa la. Ka hadiisoo taa, ka a yelemandi, ka a dendi Barrow la niidiyaa la. Ala maŋ lafi a la de. Kiilaa ko niŋ i ye wo ke doroŋ siiraŋo be i bulu jahannama dimbaa kono, Lamini. I la kumakaŋolu, i ka meŋ bee fo, a bee mu wuliyaa le ti. Korokuwo, wo le be ali la, wo le ye a tinna ali be hawhaw la komi wulu ɲaamaatoo. Ali la ɲiŋ pati jahannama diŋ pati le mu. A maŋ ke tooɲaa pati, faniyaa pati le mu. Ɲiŋ be tee la tili kunte ba. Ala baraka. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Gambiyankoolu, NPP-nkoolu, i dammaalu be ɲoo la. Hussein Bai Sankare aniŋ ntelu be konjura. Ɲinnu bee mu wuloolu le ti. Nte le ŋa a fo, Sayibu Hayidara. Moo kana daa ke jee de. Hussein Bai Sankare, a nene Hussein Dabo nene. Talibe Konjura, a nene Hussein Dabo nene. Bii i dammaalu be ɲoo la le. Waaye Talibe Konjura, a keta ɲaa wo ɲaa, Hussein Bai Sankare, ate le fisiyata i ti. Ate le barakata i ti. Gambiya diŋolu, muŋ kamma Hussein Bai Sankare buka a daatili Saraxula Alifaalu la ka i neŋ? Ɲiŋ Talibe Konjura, Mandinka diŋo le mu, Sanduku diŋo le mu, Gambiya lansaaroo le mu. Waati wo waati, a ka a daa tiliŋ Ousainou Darboe la, a ka a neŋ, a ka Mandinkoolu bee tooyaa. Wo nte harakidiŋo ti. Politikoo jarita wo la le. Ka a bula i faŋo la siyo la, i faŋo la alifaa ka a neŋ, i ko ite be politikoo la. Hussein Badji Sankara wulu ɲaamaatoo le mu. Wa a ka haw haw korotaalu meŋ daa to, a ye wo korotaalu loŋ ne. Gambia dinkendolu, UDP dinkendolu, moo kana daa ke jee. NPP party a bee dankata le. Bari i bee fisata meŋ to, wo le mu ɲiŋ Talibou Konjuraa ti. Ɲiŋ te feŋ ti. A faamaa be saasaariŋ ne sanji jelu, a faamaa be laariŋ ne. A maŋ jaara noo. Muŋ politikoo jarita wo la le, waati wo waati i ka bula i faŋo la. I faŋo bota siyo meŋ kono, i mu meŋ ti, i ka a bee neŋ, i ka a bee tiɲaa, i ko i ka Adama Barrow le sembentuyaa. Wo maŋ ke jahannaba diyaa ti? N diyaamuta le, n ko meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, Mandinka bayindoo le be keriŋ. Talibou Konjuraa, ali ɲanta ka wo le loŋ. Sarakuloo meŋ be i kooma, i ka i puusu ka kodoo dii i la, i ka taa i bula i la arajo buŋolu kono, i ka bula i faŋo la, i ka bula i faŋo la wululaalu la, i ka i neŋ, i ka i tiɲaa. Ŋa a miira dindiŋolu be fanaŋ bulu la NPP. Muŋ ne ye a tinna wolu buka taa sii arajo buŋo kono ka bula sarakuloolu la? I buka a ke. I buka a ke. Kodoo kamma, naafuloo kamma, buree kamma. I faŋo la yeloo, i ka i tiɲaa. I faŋo bota kabiiloo meŋ kono, i ka i neŋ suutoo niŋ tiloo. Daliiloo kante, tooɲaa kante. Gambia bee la moo halakiriŋo le mu Talibou Konjuraa ti. Ɲiŋ la kuwo ka nte dimi, Ala dammaa le ye a loŋ. Talibou Konjuraa, i ko ite be Mali de. Saayiŋ ne ite taata Mali, nte sanji 9 n be karaŋo la Mali. Gambia diŋolu ɲininkaa, i ye a fo i ye. Niŋ i ye mooroo meŋ loŋ, walla i ye jalantiyo meŋ loŋ, a fo a ye ko n lafita Essa Badara Buya faa. Fo a si a ke noo. Ite halakata le, i dankata le, ite tuuta le. Ite maŋ kayiroo sii i faŋ ma, i si tooroo sii moo doo ma. Diŋ kuruŋo niŋ i ye a je Dawuda, Mansa Talla ka a dadaa le kabiriŋ duuma fo santo. Diŋ kuruŋo niŋ i ye a je duniyaa daa wo daa, a ka duuma faa le, a ka santo faa le. Alamaa le n be tanka dankato wuloo ma. I faamaa be laariŋ a maŋ kendeyaa. I be ɲiŋ wuru, wuru, wuru le. Ɲiŋ te balafaa ti. Ali la pati ɲiŋ bee dankata le. A bee dankato, a bee takiriŋo. Waayi Talibou Konjuraa, ite le dankata ka tambi a bee ti. Ite le halakita ka tambi Gambia bee ti. Bari waati wo waati i ka i daa bula Mandinkoolu la, i ka i neŋ. Waati wo waati i ka Hussein Dabo neŋ, i ka Mande bee kajafi. Ite ye a miira alisilamoo si baluu wuliyaa kaŋ. Sanji 20 niŋ feŋ i be ɲiŋ ne kaŋ, i maŋ ke feŋ ti. Barrow fanaŋ naata i bulata sila kiliŋo ɲiŋ nooma. Adama Barrow maŋ lafi dinkendoo la. Mandinka diŋo, Mandinka diŋo, niŋ i ye a je a niŋ Adama Barrow ye a ke, wo mu dankato diŋo le ti. Mandiŋ diŋ foroo, wo te soŋ na Barrow be ɲiŋ maa ɲaameŋ na. Niŋ i ye Mandinka diŋ, Mandinka diŋ, a niŋ Adama Barrow ka a ke, Wo ka bula faŋo la baamaa la faama la a ka i neŋ. A ka bula faŋo la wululaa la a ka i neŋ. A ka bula a la lasiloo bee la a ka i neŋ. A ka a la lambe bee neŋ ne. Barrow lafita moo siifaalu la. Kataatoo, diŋ takiriŋolu. Barrow ka lafi wo dammaa le la. Barrow maŋ lafi diŋ kendoo la, a maŋ lafi halaali diŋo la. Diŋ takiriŋo rek. I ye diŋ wo diŋo je Barrow bala, a bee mu diŋ takiriŋo le ti. Barrow tanoo tooɲaa, tanoo diŋ kendoo. A maŋ lafi diŋ kendoo la. A balafaa faŋo le warata. I maŋ Barrow loŋ kunuŋ, i maŋ a loŋ tiloo, i maŋ a loŋ suutoo. Saayiŋ saayiŋ ite ye Barrow je. Wo jarata ite la, i ka bula i faŋo baamaa la, i ka bula i faamaa la, i ka a neŋ. I ka bula Mande bee la, i ka a bee kajafi. Adama Barrow la faasaaroo. Talib Kojo, ite mu diŋ takiriŋo le ti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M baadiŋ Gambiyankoolu, ali niŋ ali la baadiŋ maa le mu, Sayibu Haydara, France bankoo kaŋ. Moo wo moo, ŋa i kontoŋ i too la aniŋ kontoŋ ɲimmaa la. Kontondiroo koolaa ŋa Ala tentu subhanahu wa ta'ala. N salita kiilaa ɲimmaa ma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gambiya diŋ kendoolu, tooɲaa fasalaalu. Gambiya diŋolu, kunuŋ suutoo ŋa audio ke ali kaŋ ne. M baadiŋ Saraxulu musoo le ka diyaamu audio ɲiŋ kono. N naata ka ɲiŋ musoo le jaabi. Musoo ɲiŋ de, a sotota a la fo kumoolu kono le. A ko election meŋ tambita, itelu ye a kata le, i ye a try ɲaasiyo bee ɲaama puru Adama Barrow be gaɲe la ɲaameŋ. Waaye meŋ be keriŋ NPP party kono, aniŋ meŋ be keriŋ Gambia bankoo kaŋ, wo maŋ ate ɲaaboo. A ko kuu foloo foloo kampaaɲoo kono, i taata saatee saatee to, i ka moolu promise le, especially Saraxu saateelu to. I taata tundoo tundoo to Saraxulu saateelu kono, i ka wolu promise le. Hani a maŋ ke Adama Barrow faŋo dammaa ti, hani itelu meŋ ye a loŋ ko i ka Adama Barrow fasa, itelu faŋo le moolu promise le, ka a fo i ye ko niŋ Adama Barrow gaɲeta, n be ɲiŋ ke la ali ye, n be ɲiŋ ke la ali ye. A ko saayiŋ Barrow ɲanta ka kuu ke le. A la kuma fulanjaŋo, a ko Gambia la pooroo be ɲaameŋ, moo jamaa lafita ka bagaasoo samba Gambia bankoo kaŋ. Waaye Gambia la pooroo be hayiriŋ ne. A koleyaata baake. I si bagaasoo saŋ tubaabudugu jaŋ, misaali fee 100,000. Niŋ i ye a samba Gambia pooroo to, i ko i be a bondi la 200,000. Wo be koleyaa la le. Wo le ye a tinna moo jamaa silanta ka bagaasoolu bondi tubaabudugu ka i samba Gambia bankoo kaŋ. A sotota a la kumoolu kono le, a ko booroolu maŋ tara lopitaanoo to. Ate faŋo kotooma, wo saasaata jee le nak, wo time i be kampaaɲoo kono. Wo le ye a kendi, ate naata ka kampaaɲoo ɲiŋ stop ka a bula, ka taa kotooma jaara. Kaatu booroo maŋ soto Gambia lopitaanoolu kono. Medicine ti jee. Gambia diŋolu. A sotota a la kumoolu kono, a ko sii fatanfansoo fanaŋ. A ye wo fanaŋ fo le. A ko n ɲanta kata la le ŋa try ɲaasiyo bee ɲaama ɲiŋ sii fatanfansoo meŋ be Gambia bankoo kaŋ, a be bo la ɲaameŋ. Gambia diŋolu, hadamadiŋo ɲanta ka sila Allah subhanahu wa ta'ala. Ɲinnu ye a loŋ ne ko Adama Barrow, a maŋ tara tooɲaa kaŋ. Itelu meŋ ka Adama Barrow faasaa, i maŋ tara tooɲaa kaŋ. I be faniyaa le kaŋ. Gambia diŋolu, m be ali ɲininkaa la, est-ce que ɲiŋ ne ɲanta ke la alisilaamu diŋo ka faniyaa faasaa, ka tilimbaliyaa sembentuyandi ali la ɲiŋ bankoo kaŋ? Gambia diŋolu, faniyaa nene buka ke tooɲaa ti. Wallahi, faniyaa, niŋ i ye a balundi ɲaa wo ɲaa, i ye a barakandi ɲaa wo ɲaa, i ye a faasaa ɲaa wo ɲaa, faniyaa nene buka labaŋ kuu. I lafita a ye ke meŋ ti, a te ke la wo ti. Faniyaa nene maŋ ke ɲaabo kuu ti. Faniyaa nene buka ke ɲaabo kuu ti. Atelu be meŋ woosi kaŋ bii, Gambia diŋ kendoo le ye ɲiŋ fo le, sanji 5 koomanto. I ko koleyaa be bankoo kaŋ ne. Adama Barrow buka taa kuu. Ali kana Adama Barrow faasaa. Barrow be meŋ to, a maŋ tara Gambia kuu to. Adama Barrow be meŋ na, a maŋ tara Gambia la kuu to. Barrow be a faŋo le to. Ali ko no. Ali be Barrow faasaa la le. Moolu la kumakaŋo, ali be wo le kono bii. Hadamadiŋo ɲanta ka sila Allah subhanahu wa ta'ala. Gambia diŋolu, Mansa Rahamani kumata Alqur'ano kono le. Allah subhanahu wa ta'ala ko Alqur'ano kono, من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Joŋo, Ala ye i londi daameŋ, niŋ i loota jee, i niyo ɲiŋ, i ye a bali kuu kuruŋ ke la. Meŋ diyaata i niyo ye, i buka wo ke. Kaatu niyo la niidiyaa, wo le mu hadamadiŋo la kasaaroo ti. Wo le ye a tinna Araaboolu ko, إن النفس لأمارة بالسوء. Hadamadiŋo niyo ka i ɲaamari kuu jawu ke dammaa la. I niyo, kana a bula nooma. Ala ko, فإن الجنة هي المأوى. Arijanna de, wo le mu i la foɲo dulaa ti. من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Est-ce que ɲinnu ye Ala ɲaasilaŋo soto le baŋ? Ɲiŋ neemoo meŋ ye a loŋ ko a be Mansa Talla fee, est-ce que ɲinnu la hakkiloo be wo kaŋ ne baŋ? I ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti, ɲiŋ mu faniyaa le ti. I ye a loŋ ne ko niŋ Adama Barrow tambita jaŋ, 2 million people, Gambia la population, wolu bee ka duŋ wo yangaŋ kotoo kono, a niŋ a la ŋayiboo, niŋ a la jaraboo, niŋ a la halakoo. Bari ali ye ali ɲaa tawu tilimbaliyaa kaŋ, ali ko Barrow ye tambi. N ko ali ye ko keloo maŋ tara ali niŋ Gambia diŋolu teema. Keloo be ali niŋ Mansa Rahamani le teema. Anduŋ Mansa Rahamani la keloo buka tuŋ kuŋ joŋo kono.